Lapen ke jirpo jirpi atum ladak abang ke ajo pulote ansose langme thulang. Dongkamukam zonal Karbi युवा महोत्सव में आपका स्वागत है। फेस्टिवल की बात करें तो यह बेहद दिलचस्प है। Kardom, jirpo lapen jirpi atum adap keme kardom. Puthot neli nanglitum aphan nangpaklang thuponpo, mate pini neli content abang ke lahelo, nanglitum aphan tame nangpaklang ponji abang ke. Pini pen ilitum Karbi Anglong alongri along festival, mate zonal festival kechenglo. Amatsi neli tame nanglitum aphan tame along along festival aklam along apot sitame neli nangpaklang pon ingtung. Vangnon riso pen nimso, lun kanti pati longpo, krokcho ma krokcho, krokcho ma krokcho, krokcho ma krokcho. Abang ke ladak. Vangnon, vangnon, o Karbi do-an, vangpelon jutan aklaman. Sungsi Karbi. Non abang ke neli lapu field mate stadium arlo asapso nangthumri mate nanglitum aphan tame nangpaklangji pu. Pining abang ke lapu tame arlo tame dukan mate kulat do, lasi neli nangpaklang ponpo. Lapen ke jirpo jirpi atum neli hapu kulat kebi an pen puthot aphrang an vangsi ladak tame eson mate isi neli nangpaklang kangtung do. Stage mate kekan kelunji adim neli nangpaklang thupo lapu arlo sitame lahelo ya. Ladak tame kekan kelunji adim lo, nanglitum lang tame ladak tame tang-etlo, sound system sitame set up-etlo. Lang-ik tame jirpo jirpi atum sound system mate sound box sita thepikpik asi jumepikji mate a-bass dopikji. Ladak tame kachepatiji adim lo bo, neli tame la-an chini-e tame. Dak tame ketok abang ke lason lo, Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje adim lo. Lahai helo sound system abang ke non abang ready lap lo dak tame. Tangte jirpo jirpi atum, ladak pen puthot neli bar thupo, hadak hong an, lasi neli nangpaklang thupo nanglitum aphan. Lasi non abang ke neli dak Dongkamukam mate dak Bithung Rengthama constituency mate Dongkamukam ahavar along ladak non jutang aklam alongsi dolo. Non ladak abang ke rong ketong sitame damlo. Lapen neli nangpudundet chetlo, lasi neli nangpaklang thupo, ha tovar an dunpo neli, lasi nanglitum kecheng pen kejut an neli video sitame nanglangdun vek tha. Lapen koson ma pini ladak nanglitum tame chinipo, lapen pini abang ke tomon botor sitame arni soklang pini abang ke, lasi neli nangpaklang ponpo, rong ketong kedam atum kevanglo non, neli nangpaklangpo tangte dei. इसके कार्यक्रमों पर चर्चा करना बहुत महत्वपूर्ण होगा। कार्यक्रम रोंके टोंग के साथ शुरू होता है, एक पारंपरिक सांस्कृतिक जुलूस जिसमें रंगीन पारंपरिक पोशाकें होती हैं, जिनमें से प्रत्येक अपनी पहचान के बैनर के साथ और गांव से अकलाम या मंच तक जाम बेली आ थॉन पकड़े हुए होता है। kachejeng rong jutang abang itum aling alon piponlo. Lapen adim abang ke lahelo, jirpo jirpi atum aphrang nanglitum. Aningkanvang setame ladak si piponlo. Ilitum Karbi Riso Nimso ningkan complete kami ladak. Lapen ke lapu abang ke main town lo, Dongkamukam. Lapen lahelo adon ri abang ke. Tangte jirpo jirpi atum, neli tame non arlo sitame lutdam pon lapen nanglitum aphan tame nangpaklang ponpo. Neli ko-an ma ladak neli ketheklong mate neli nanglitum aphan nangpachingkang tung do, lasi kadokave tame kecheng pen kejutang nanglang dun-ik tha. Lahelo Dongkamukam mate Bithung Rengthama constituency along Karbi Riso Nimso Rong Aje pining 32 angdeng katalon ladak lo jo. Labang lo adon ri ke. Nanglitum tame lang-ik tha. Labang ke arlo lo. Lapen ha aphrang ke cultural stage lo, mate ladak lo. Kekanji, kelunji, kachepate adim lo. Lasi non amat ke jingtong lo. Abang ke lang-ik tame. Oke, ladak gate mate adon ri lo, lapen lapu abang ke football kapathu a-field mate stadium lo. Sir Ramsing Ronghang Lungsepo alangliphan ladak पारंपरिक सांस्कृतिक जुलूस तिरिन कांग दुक के बाद यह मनाया जाता है, जिसका अर्थ है कार्बी के सभी शहीदों को श्रद्धांजलि देना। इस अवसर को समिति या किसी ऐसे व्यक्ति द्वारा खोलने की घोषणा की जाती है जो कार्बी की लय के बारे में जानता है। रोंग के टोंग है महोत्सव का उद्घाटन समारोह। तिरिन कांग दुक के बाद कार्बी सांस्कृतिक समाज के ध्वज की मेजबानी सांस्कृतिक समाज के अध्यक्ष या सचिव द्वारा की जाएगी। उसके बाद शेष दिन के लिए विभिन्न प्रकार के लोक नृत्यों को प्रतियोगिता के रूप में प्रदर्शित किया जाएगा, जैसे रीत नोंग चिंगदे हेन, ऊप एहे केकन, लेंगपम सोकचोन, निमसो केरुंग, हचा केकन, चोम केदम। रिक नोंग चिंगदे और हेनोप आहे केकन, यह कार्बी का एक पारंपरिक नृत्य रूप है, जो बीज बोने के त्योहार में से एक से संबंधित है, जो अप्रैल महीने के पहले भाग में मनाया जाने वाला एक खेती त्योहार है, जिसमें नर और मादा दोनों एक साथ प्रदर्शन करते हैं। यह नृत्य न केवल प्रदर्शित करता है, बल्कि खेती की प्रक्रिया के विभिन्न चरणों, खेती के क्षेत्र को साफ करने, बीज बोने से लेकर फसल काटने तक के बारे में भी जानकारी देता है। Lapen kedolang jirpo jirpi atum ladak tame photo kachothai adim do, lapen langmepik adim lahelo jo. Lalo jirpo jirpi atum ladak lo, langmepik kabonai langmepikpik. Dak lo Dongkamukam Karbi Riso Nimso Rong Aje adim lo. Dak ke photo chothai adim lo. Mate lun tame kan tame, tame ladak abangke, lahai abangke perform pebom. Mate dak abangke photo chothai aphansi kethik pibom. Lapen dolang, langme-ok neli nangpaklangpo. Lapen dak tame photo chothai adim lo. Clock design si bonai, mate ghuri a-design si kabonai lo dak abangke. Lapen pulote ladak abangke Insta new feed mate a-frame asonsi bonai ponlo. Lapen ke hedi jirpo jirpi atum ladak abangke photo kachothai adim mepik, ajo pulote light pen jat pen po langmepikji lahelo, nanglitum tame lang tame. Nanglitum tame langtha jo, langmepik. Hadak an abangke kangni adim mate je apu pu dak pu, hadak kangni adim do. Lapen kedolang jirpo jirpi atum ladak sitame frame kabonai pon do. Ipu abangke Motu Patlu pu system lo. Ladak anung pen vanglote ladak iphu chibi kok nangpo, ladak chibi kok nangpo, photo chothai nangpo. Lapen ilitum Karbi costume mate Karbi a-dress pen sitame chothaiji pulote do jo. Lalo. Lapu abangke pinso lo, lapu abang arloso lo, jongsi ilitum Karbi pindeng hingpo dang chingthangthedet pen, chingthangthedet lapen photo chothai ingtung o Karbi sting ap, Karbi pindeng sumpot pen pulote ladak fully design bonai lo, lapen ladak ilitum ap, ilitum iphu si dak abangke nangklang emehang mate iphu si nangklang choton tame lo, lalo. Lapen ke jirpo jirpi atum ladak abangke ajo pulote ansose langmethulang athema light ajor pen tame langme-ipik, lasi non abangke anerlo masi light hei ta theklongledetlo, decoration ko-an ma, koson ma, ko-an theklongledetlo tame, non tame langmepiklo. Neli ketheklong ke langmepiklo, nanglitum tame thek-ik longlo neli video pen, lasi langmepiklo neli ladak kevang pen ketheklong, lasi neli dak neli ketheklong an tame nanglitum an tame nangpaklang ponlo. Lapen lapu abangke kopilone jo, neli nangpaklangpo. Terang Hongthor. Ladak abangke Terang Hongthor ho, neli tame la-an chinipikpelang sitame langme-o ladak tame kabonai jo. Lapu arai arai along abangke light sitame fitting. Ajo pulote ansose langmepo ladak tame, chili milik mate turlor turlir dopo lalo. Lapen ke lapu neli phinat lote hala abangke kachepate mate kekan kelun adim lo, stage lo, lasi neli ako hadak an damthulang, neli nangpaklangthupo. Lapen ke jirpo jirpi la abangke Terang aboha mate kesang adim lo, committee mate ladak aluhi atum sitame. Lapen ke jirpi jirpo atum lapu athengno abangke puthot lapu tame kulat long pon tiji lapu na pine ring kevar game sem tame do. Arai barai sitame do lapen penade sariali ta. Lapen lapu hari anat ke kachepate mate jutang aklam lo. Tangte jirpo jirpi atum, neli video abangke la-ansi, pini abangke ington pon kokpo, lasi kadokave aphan tame Happy Karbi Zonal Festival lapen dome thakme.